Jotana Krumbaika, Tini National Press Day, 16 November, Hake, Bishibrumno National Press Day, Hekava, Bosch Hong Kong, Tomatumero, Shal, Ninjago, or Shallo, Joto Hastini, Lukurok, no Ani Hamzamate Kolomung Yafaro, they Koktoma Tumero Nova Hino, Hamzamata Chiva Yafaro. Tini, the National Press Day, Paraimani, Balaikano, Kurung Zagao, Nugzagi Tongo, Romdi Potrika, no registration, Clarenai, office, Yang Kaiba, Tabuk Channel, Cable, registration, Claremani office, Amahi Jagro, Palima, Vaxano, Gawangma media houses, type newspaper houses, Togobo, Palai Jagi Tongo, Abahaino, or Palai Mungsini Bagi Bushud Nang, Mani, Himale, National Press Day, Paladini. Kisah nang mani karon botongo tam himba Bharat kaisa democracy country ba gণতান্ত্রিক দেশ o গণতন্ত্রনো krak khajeni bagi nyai kaham khajeni bagi safe and security tai je aro kaham krengke গঠন উনানি বাগিনো প্রেস কাইসা फोर्थ पिलार hunjago democracy kachai tongmani bisingo nini je law rok nini সংবিধান ni je babe structure samjakha oboni bisingo yakung kaisangkha press ingkai press media rokni samung jodio obo act khajakmani jana thangangke 1952 no kaisa commission khajaka oje press rokni nasik mung bahengnai borni samung bahengnai hinai kokchapmani yakulo national press day palaimani hingke to olo phayana 1952 bisio ke first Poila press commission khajaka arono press rokno tam daityo rojangnai akho jangnai pora kokchap jakha aprono kokchap jago je maulik odhikar je tongmani 19 maulik odhikar mane fundamental rights ni 19 nong darao tongo siri je kathang tongnani odhikar kok sanani odhikar jes jagao thangino tangi tongnani odhikar abhaironi bisingono kaisa angkha sini bak sadinota haikaba speech of freedom kok sathiniwo yogjak kaisa kok samung aro kebo sikrimaya jotono sanani odhikar tongo abo haino o rajyo bisingo khobino commission rok ni bising bebang study khlaibemani yagulo khano press council act ni 1965 o khlaijakha press council act aboni yagulo no tamsaka press council of india ni sanamjakha 4 july 1966 phiaba samung jengmani hingka hingkai 16 tarik november 1966 ingke o salnorok sawino national press day paraijagi tongo bisi brumno 16 tarik november taklai bai eba tini bai hingke 57th fil basi sni obahai bisi kai tongo o sal tamungi paraijak hamba koktoma thumnai rok jehetu bharat hakotorno democracy country no mothang tonani bagi nai je bono krak kaham tai borom ni khlai ti sanani bagi nai samung tanani bagi national press day palaisago abahai bahage krak nai bahage kahamunai jodi naiya thangangke agi rogo phano sarkar je development samung khlaio borno barjar jago borok barja teiyo samung khayo phiaba arni bisingo baksa rang chalai mano baksa yago power tong hni samung sitra khai mano tai aborok no janiya je barjawon bathagri tonnani bagi raja saya samung bobo chaya nai tongnani bagi nai media rok no mreg rejakha soikok media hangke kaham meregnai kaisa society ni mirror hunjago hodani aina hodao tamlai tong tamo samang tong tamo sayang tong pura media ti sajagnai ingkai abahaini bagino tabuk media rok tong hunino barat kaham kaisa desh ngi phai jongmani phiaba dalai wanama singsakok tabuk o media rok kubui kok sana thangake kubuini sotro bango abagai media teteise media jodi democracy no murgi tongo sarkar no murgi kaham mane kaham hamya samung khlaitini bo naikoloi tongo agi mingko media rok tongo huni kirijagi phano samung kaham ma khlaimani tongo phiaba tabuk dalai wanama singsakok kaisa news channel kotor rok ni editor rok ngake security rok se teima tonglayo z category ni laga security ma teilayo obe belai wanama singsakok media rok bo bothar jago tai belai kha samani kok je chola hni kerei bori hni kerei media rok je kubui kok sane hingake borno bojago sikri jago bothar jago abahai bongi tongo tineti salo o kok rok muitu mano tamni hinba media
kaisa jodi democracy no mo thangnani bagui karak khaini bagui borom ganang kaisa go desh namthiniwo kaisa media ni bhumika tongui tongo hungke abo khlaithini setabo security laganangai tongo abo haino chini tripura ni kokheto tamo sanai media ni je samung humung rokno teileni thangtaniwo kebengmung chinarabo kisa hanimanya phiaba media tongo huninyo tabuk sisawi phaibeka a kogno kebo ihi dahani manno media tongo huninyo tini sarkar tamo samung khlai tong tamo kok sawi tong aborno bebangno kami paithak jora je boroni yago naini maddom tongo tabuk electronic media agi TV tongo potrika tongo tabuk YouTube tongo mobile tongo aran bising tinorno update deui tongo sarkar tamo khlai inke abhairo nai tongmani bai baksano je lukurok sisawi phaika sarkar ba haisi sai tongle ge borok tiar ngai thango khana nong porikha bufuro media ni bising saklai jago o porinarok tiar ngai thango inke bo jagao tam got nangai tong abo sekang khana kai aingo thangchaya kho chaya abo sai mano hingke sakno hojak khai tongnani bagai sakno sisajak khlai thana bagai o ha sakao kathang kakrek ngai tongnani bagai sinani bagai saimanna bagai media ni samung balakhe kotor a samungno khlai tongnayo jung hingkai khoroksa media no bebangno samung khaibainai abhaya aboi kwbangma media tongo phiaba kwbangma media ni bisingo joto borokno je borno o je commission khamani bisingti ombo sadaka media rok bo borok bo bongni kaisa raijani bisingti masolinai abno no media ethics o media ethics no sabai hangkai bo media ni bumungei kaisa media bumungke media ngai tongo samungke hamya ngai tong abgino ha sakao tamui tong abno norno sanani bagi barja manu hunyo जों सालायजाओ फियाबा ओ सालायथानिओ केबेंमुं tongo bisingti tongo sakatei tongo फियाबा जतन से वानवा सिंसे कौंगे चिंतिरप्रा हाउके खरकसा मीडिया फुट पिलारई दंखाके ताइ काइसा मीडिया से थांगै जाय ओ याथेक तांख्रायो ओके आज मीडिया नि बुंनो बुइजे कलाई सांगजागै थांगो हेलें सासांगजागै थांगो आबनो वान सगलालिया गाय आबो हाइखैनो खरकसा बरकनि जे आवाइ खैमनि कगनो नों बखलायदि आं बखलायदि ओ jono piango se mai chalayo piango naya sekang tego tongo o togdino nahari chalaya no ma hake news bo nang khaji aroni phiaba ani piang ni najagno eba ani go chawi paijagno laga borok am hake news khailai salkia sekang ni korokta ani news no boi khairo khailai dong abo hongka ke belai kha lasima singsa kok abo hairo ungya tei khlainai media rok kokrek ungthai saiman thai sarkar rok ni thani abo tini ni salosini dabi tongnai taibo workshop nangnai kho media channel ni koto tei tongma bai media sukmanya aboni daito teinya nangnai barja teinya nangnai society o lukurok ni tam problem ungtong sarkar no sana nangnai dunia no sana nangnai tai o sana nangmani barja ni sartho babeno nini ani hinjawi no ma khailai tam ni hinba देश नो कुचुगो तिसा थानायो भारत हाकतर डेमोक्रेसी काइसा लामाति जों हामलाय दंमोनिबा हामलाय थानाय नांनाय ओ हामलाय थांनायनि बागैनो जों बारजा तैलायनाय निरपेक्ष सहनता माने केबनि आयां दायाकारै समान खायनाय नायनि नांनाय तबे खलाय दंमानि बिसिङो जदि ब खलाय दं हुगाके केबा गोबां खलायमानि नो फुरुगजों मानो केब कम खलायमानि ओइ दंमानोके जे खलायमानि आबनो नो फुरुगनाय tamni himba media angkha society ni aina aboni bagino tini tije national press freedom salo ko jotono freedom rani bagai je rui tongnai rok je media rok ni no logi rui tongnai lukorok je media rok no somman rei tongnai lukorok no tini hamjak matai khako phorbai hambai ya faro tai je borok bujiya kho borno bujinani ki ha koimung ya faro tai norno ba hambai ya faro